Hvað er þetta? Jú, þetta kassabíll, en einu sanni kassabíll. Það var nefnilega svo skemmtilegt að hér var haldið kassabílarally á Akranesi. Við ætlum að taka hann Óle Tali, hann maðurinn á bakvið þetta ásamt fleirum. En svona, bara hvað ég að segja, hann keyrði þetta áfram og var með heilan dag tilinkað kassabílarally og í aðdraganda þess voru sko fleiri tugir kassabílasmiðaðir og mikið fjör og mikið gaman. Heyrum í Óle. Óle, þú hélst hérna kassabíladag hérna á Akranesi. Stóðst fyrir því að margar fjölskyldur tóku sig til og smíðuðu kassabíl. Mér langar svolítið að forvitnast hvaðan þessi hugmynd kom. Góð spurning. Þetta bara eitthvað sem hefur blundað í mig bara síðan ég var krakki örugglega. Ég hérna, eins og sagt áður að hérna, ég held að fyrsta skipti sem ég bauð dömu og rúnt, ég var á kassabíl, 11 ára gamall, veist. Og það svona, veist, ég fætti 76 og það svona einhver kannski rómantík yfir svona kassabíl og kofasmíði sem hefur fylgt mér. Ég smíður og hefur gaman að föndra og dunda mér, sko. Og svo ég og hérna félagi minn, kollegi Helgi sem að tók nú þátt í þessu með mér. Við hérna, bara í nokkur ár höfum við talað að var nú gaman að smíða kassabíl með krökkur. Var nú gaman að það væri svona keppni sem var að keppa í kassabíla eitthvað. Og það væri svona kassabílar á rúntunum, þú veist, upp á torgi og maður sagði svona, það væri svona kassabílarlíf á Skaganum. Og hugmyndi var náttúrulega að fá sem flesta til þess að taka þátt í þessu. Og það ekkert allir við bílskó, ekkert allir sem kunna smíða, en hefði ekki hérna áhuga á því að smíða og taka þátt í sem krökkunum sínum af því að tímarnir sem fara í að smíða kassabílinn stundum með fjölskyldinni jafnvel meira heldur en kassabíladagurinn sjálfur sko. Og hérna þannig að við byrjum að það ráða að við sem til að reyna að fá svona fólk með okkur að þá útbjökum við svona kassabílakitt eða kassabílasett sem húsasmíðan hérna skaffaði fyrir okkur efnið í 25 kassabíla held ég að hafa verið. Og hérna og svo bara auglýstum við þetta, við settum á stað einhverja grúpa á Facebook. Ég held að sem við 400-500 manns þar núna, kassabílasmíði á Akranesi, af því við ætlum svona aðeins að hattu svona staðbundið fyrir skagamenn, en svo sem allir velkomnir, sko. Og þar gátum við svona kastað hugmyndum og fengið fólk aðeins með okkur og þar auglustum við svona kassabílakitt gefinns gegn því að taka þátt í keppninni. Svo vorum við með hérna, hittinga í áhaldúsinu á Akranesi og torgina sem vorum að setja bílana saman. Það var sem sagt gat fólk komið sem að kannski kunni ekki á verkfæri og gat fengið aðstöðu að skrúa saman. Ég heldur við tvisar að þrisar á Akratorgi þar sem vorum að mála bílana og svona bara svona hittingur. Og ísbúðin, fristhúsið, gaf okkur ís og svona með vorum að mála og dunda okkur á bílunum. Og já, það var svona einhver hugmynd sem átti ekki kosta mikið að kosta ekki að taka þátt. Og ég myndi segja þetta hafi svona næst í alveg 100% gengið upp, sko. Við sáum bíla á rúntinum á Skaganum og svo var keppnisdagur, það var fín þáttaka. Og svo voru bílar á torginu, ekki? Svo voru bílar á torginu, já. Já, í sumar. Já. Þeir voru mikið notaðir. Já, alveg rétt. Við skildum eftir fjóra bíla. Það eru hérna leikskólabílarnir sem við eigum eftir að skila á okkur. En hérna, við tókum frá fjögur kassabílasett og ætlum að eyrnamerkja það hverjum leikskólanum fyrir sig. Og hérna, svo bara hefur mikið að geða, en ég hef ekki náða því aðeins eftir að yfirfæra á þér í afhendið á, sko. Gerir það kannski núna með vorinu. En reynslan samt í sumar sýndi að áhugin er til staðar. Ef það er eitthvað sem tekur á skarið og heldur svona við burð og býður upp á smíði, að þá vantar ekki áhugan, sko. Nei, það var góð þáttaka og fengum bara fínum fjöllun og já, fólk vissi þetta. Það kom líka fólk víða að og með kassabíla sem var það átti bara tilbúna. Eða þú veist, þannig að þetta er eitthvað stær þarna undir, sko. Það eru kassabílakallar út allt land með kassabíl í skúrnum sem hafa áhuga að koma með börnum og barnabörnum og taka þátt í svona dögum, sko. Aha. Voru foreldrar ekkert að missa sig, þú veist, að byrjuðu eitthvað, já, við gerum bara einfaldan og svo bara gleymist og krakkinn ekkert að koma út í hotn og... Jú, og maður ég sjálfur alveg sigur um það, sko. Svona farið inn, talið með mig hver, ég ætla að klára þetta hérna. Það ballar aðeins hérna, ekki? Aðeins að laga hérna, það er bara gaman. Við finnum kannski svolítið krakkan í okkur líka. En verandi með reynslu mikinn mann í þessu og einhver eru að horfa kannski sem að hafa langað þess að smíða kassabíl og svona. Meina, hvað þarftu og hvernig er kannski hinn fullkomni kassabíl? Sko, í grunninn er þetta bara þrjár spýtur og fjögur dekk. Þannig að ef þú ert með þrjár spýtur og fjögur dekk þá getur smíða kassabíl. Já, það er bara basicir. Já, og svo bara getur bætt ofan á það eins og þú vilt, sko. Eins og með þessi kassabílakitt sem við gáum frá okkur. 20 seti, höldum við rúklega verið með svona 10-15 útgáfur þar sem fólk var búið að bæta við einhverjum spýtum og setja LED-ljós framan á eða sjóða einhverja spoilera framan á eða svona, þú veist,
já, gera eitthvað svona öðru í sig. Það er eiginlega, jú, það er kannski eitt sko, hérna, með kassabíla að passa að þeir séu bara ekki á þungir. Ekki á þungir? Nei, já. Ég smíðaði mitt kassabíl hérna, fyrir minn elsta 6 ára og hann var svo stóra og þungur að það var ekkit gamla ítón, þannig gátum við ekki ítónum í grasi, skilur. Ah. Það er bara lítill léttur, bara svona eins og þetta borð hérna. Það er fínt. Var kannski hægt að gera kassabíl úr þessu? Það var ekki flott, það var bara flott sko. Hvenær smíðaðu þinn fyrsta vagn? 8-9 ára gamall, einhverleis. Og mamma var nú ekki sátt við mig. Ég hérna, hún var dagmamma þarna á þessum tíma og átti svona stóran gamlan silfurkrossbarnavagn. Og svo einhvern tíma fór ég bara að henni óspurri og reif hann í sundur, hirti dekkin og skildi eftir drasli á svölunum og hérna, eða út í garði og smíðaði með kassabíl. Leist svona vel á dekkinn á sinni kursu? Ja, mér vantar bara dekk, sko. Það var stór dekk, sko. Þetta bara svalavagn, ég menn það ekki dekkinn. Nei, ég þurfti bara dekkinn og öxlan á milli og svo smíðaði eitthvað úr þessu. Ég held að það hafi verið minn fyrsti bíl, sko. Ég man meira eftir að hafa smíðað þessa kassabíla og tíminn sem að pabbi var að hjálpa mér að setja öxul undir, skilurðu, heldur endur að það hafi verið á rúntum á bílnum. Já, skilur. Frekar í aðdragandanum. Kemur fram að keppni tími sem að foreldrar og ára ömmur eru með krökkunum sínum að smíða eitthvað. Hann svo skemmtilega, þú veist það minningarnar sko. Dagurinn ekkert merkilegur endilega sko, en minningin þessi tími, þessi samvera í skúrnum út í garði, fram að keppni það sem að ég var kannski svona að reyna að búa til einhvern veginn.